Kaylin, what are you doing? Oh, oh, clean up, clean up. Clean up, clean up. Put it back, please. Good job, good job.